Kedamtang Jakhong po niphai kethom arni tongsekot pen arni kangsam apor Bokajan LA APHLC asong japo atum patirpi ponsi lakha 22 Sarupathar constituency arlo Balipathar Nopak Terang arong tovar chekok along rat atum pen kehang kataram pon pedo. Bangso amei APHLC asong japo Klengsarpo Tisso, Pranjal Kro lapen rong asar pen rong arat atum chetongdunsi aron ateng pen kachesong pon. Alanglitum pen kepachini pon ateng ke kedamtang Jakhong po niphai 1 arni All Party Hills Leaders Conference asong japo mate APHLC alamjai sarpo Angtong Ingti Kathar aphan aron re pen raikom saikhi atum kenep kangnang pondet aputhak prapjin pen Angtong Ingti Kathar aphan nanglovek nangji pusi ningje pon. Jongsi prapjin pen nanglole pute kachesong ingtonte lapen ansose rat atum pen erset prungset pen chesong thuji pusi ningje. Alangliphan kenepchek alamthe abangke pamu tame krus angho ta ningjelo. La abangke jasemet pen alangliphan nelitum jasemet kachinidun alamthe abangke isi abangke non la ningkan 17 lapen ningkan 15 atum aphan social media along ladak abangke Karbi akhei mate Team Karbi Anglong kachari atum aphan thekthe luvok pu laso kipudun ajoine pensi alangliphan isi pen abangke nanglisi kipu nanglisi ketoi pu ason ajoine pensi alangliphan ketha lapen ison abangke alangliphan kedamtang Hamren along labangso police pen alamthe kachedan apotsi ahok alangliphan ilitum aron ateng pen lamthe kachedan ajoine si alangliphan kangnang pusi nelitum birta ripdun longlo. Lasi lapuson ahok nelitum methang a-right aron alo kachehang apor ahut jakong nangkepabon abangke ning dukpik hangyang lapuson nelitum kaiketa puverlo lapuson ajakong langno abangke kevangjilang Karbi Anglong abangke la pama nangnelo jongsi pama lang pulotang nelitum Karbi akhei abangke virdetpo pu kachesong nelitum lapuson penang an alanglitum tame khei a-sentiment do la ningkan 15 lapen ningkan 17 atum sitame nelitum voter list kedo atum dele khei a-sentiment kedo kali, akesar atum dele khei a-sentiment kedo kali. Lo kethek ariso yang atum an alanglitum tame matric jongsi pass lo pulotangte labangke maljuk sitame ilitum methang longri longpat aphan kachinghon dovek. Si lasi lapuson apor nangkele ahut abangke anuttin abangphutin sitame chokjamlo ladak abangke putanglo alangliphan labangke chokche la hingno pu kipudun ajoine si alangliphan abangke nanglisi kethan kepari pu ajoine pensi alangliphan pondet. Si kevangjilang arni alangliphan ladak APHLC a-spokesperson Angtong Ingti Kathar aphan lole tik abangke nelitum Bokajan LAC pen abang le chesong ingtonte labangke jasemet pen alamlo. Non apor alangli Karbi akhei aphan karjapi lapen Karbi akhei aphan kachesongpi, Karbi akhei inglong isi, inglong asong abang ning isi kedo thekji apor nangkele pu apor ahut alangliphan lapuson jakong ne kepabobon ke ladak abangke jasemet pen adai abangke Team Karbi Anglong a-CEM Doctor Tuliram Ronghang tame adai dopame. Labangke alangli lapuson asai abangke prapjin pen alangliphan immediately pen release le pulotangte nelitum Bokajan LAC mate solangdo Karbi arat tame nelitum chesong ingtonte labangke. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.